Yuh put in everybody and shake and dry. Sinus gone. Gone. Dem want baby. So mi boil bush and carry go give dem and baby come. My Jah Maas family, you know, I talk a lot about Jamaican herbs here, right? You know. Today I have a super special episode for you. I met up with an old lady way up in the hills. What's the name of the place again? Montego Valley. Montego Valley. Way up, when I talk about rural, this is rural. I just spoke to her. She has been using herbs, Jamaican herbs, all her life. Never been to the doctor except, I think, recently when she had an accident or something, right? But most of her life, she has never really been to a traditional, yeah, traditional doctor, and she has 14 children. An amazing story. I met up with her, had a wonderful interview with her, a very powerful lady as well, spiritually. I did the interview with her, and I'm gonna share that with you right now. If you have not yet, for whatever reason, if you have not yet subscribed to my channel, I'm gonna invite you now to do so now. I'm on a journey to showcase the real Jamaica, the real people of Jamaica, the real products of Jamaica, medicinal herbs of Jamaica, attractions in Jamaica, places to visit, whatever. Just the real Jamaica. I don't want you to miss any of that. So if you have not yet subscribed to my channel, I invite you now to hit that subscribe button and tap the bell notification, and that way you'll stay updated on all my latest videos. Let's go to Miss Mama. Here she is, guys, Miss Mama, way up in the hills at Chuku. Miss Mama, how you doing? How are you, Mama? Well, man. You good? Yeah. All right. I heard of you, Miss Dorothy, Miss Lawrence talk highly of you. Yeah. Mr. Boxer tell me highly of you. Yeah, man. I've heard of the stories and all the people that you had an impact on who couldn't have baby, have baby. Yeah, man. And all these things. It's true? Yeah, man. All right. Well, we are here to find out a little bit more about you, to talk about your experience and your knowledge of herbs. Yes. I appreciate you. Yeah. How old are you, Mama? You reach 70? 87, mi a 87. 87? To God be the glory. We lift you up and we know you're going to have, oh, I wonder if you can get another 87. Yeah, man. You don't get more. All right. All right. So tell me now. You're known as, people call you the herbalist. We're not sure if you call yourself the herbalist, but obviously the community come to know and respect you as a traditional old woman, Jamaican woman who know herbs. Yeah, man. Right? How did you, I just had a bike passing, guys. How did you come to know about herbs? How did you come to know about herbs and what dem good for? Who teach you? Who taught you? How you learn? Christ show mi what to do. Every herb mi do, a Christ show mi how to put dem together. Sinus, everything. Mi tek mi bush and put dem to, God show mi. So you haven't done any studies or anything like that? It's No, just, no. It's all spiritual. Yes. You didn't have like a parent or grandparent who into herbs? No, sir. They weren't involved in herbs? No. You just strictly just Mi just get up and God show mi what to do and mi do it. So you mean in a dream? And it work. In a dream or? No. Oh. Daddy talk to mi and mi talk, I'm sure dem work it up. Yes. Yeah. All dem spirit, everything a spirit. You're a spiritual lady? Yeah. Okay. So tell me first quickly about some of the persons that you would have helped and how you helped them. You remember some of them? Whole heap up, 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 but dem deh Pitfall all about deh. Well, so tell me a couple of them, maybe two or three of them. Mi can't, some of dem, yuh know, mi nuh remember dem name. No, not the name, but what you did for them. Oh, dem want baby. So mi boil bush and carry go give dem and baby come. Yeah. Clean out the inside. Oh. Then dem can't no pickney. So tell me what kind of bush you use now. Like Well, what? Mi use whole heap a bush, so mi go a bush. First time mi coulda go a bush. And go, but from mi get di hand, mi can't go a bush. Mi look mi own bush up deh. So which are some of the bush you use? Fi clean up the inside. Mi get all sort of bush all about, see dem yah, a bitterwood chip, and then so, dem mix dem up together and cut dem up and boil dem. Mi want you tell me, man, one. One, one. You want you tell me about, like, if you want, No, one. Give me one concoction, like one of dem, one of the one you mixture weh you make. Right. Tell me one of dem. Mi put di, to di baby? Yeah. All right. Mi put, mi have one bush up deh so name, A dash oon tell yuh di bush. No, a deh nuh snip mi now, and mi know good. Mi can go cut it gi yuh and boil it. Yeah. It name, If yuh nuh remember di name, move to di other one. Mi can't remember di name now. But yuh mix it wid other bush. Tell mi di other bush. Yes, bush. And di same, yuh see di same something deh weh yuh draw a likkle while. Spanish needle? Semi-contract? Yes. No, yuh Spanish needle good fi di Semi-contract? Yes. And mi put dem together and clean up inside. And di bitterwood? Yes, bitterwood chip. Yeah. Bitterwood chip. And vervain. See dem all about di place, yeah. Guinea hen. See, mi when did seh dem guinea hen too? Dem dig it out. But she did it. Okay. Yuh use di Spanish needle? Yes, Spanish needle good fi everything. Yuh use di dog blood? Yuh know. Yuh know di dog, use di dog blood too? Yes, man. It good, but no, no down yah so now. What are some of di other herbs? Mi waan hear some more of di other herbs that yuh use. What mi put together? Some of di herbs that yuh use. Name some of dem. Nuff a dem, nuff a dem mi can't remember. Can't remember dem now. Some a dem now. But if yuh see dem, yuh know dem. But mi, if mi, anyway, mi go dry. Yes. But yuh see, like up inna di bush deh now, mi always go dry. But yuh see, like down yah so, some a dem down yah so too. So yuh mention di baby. Yuh help dem people get di baby. But what else yuh help people with? What other kind of illness? What are some of di other illness that yuh help people with? If dem, soon tell yuh a wah. All sort a sickness, mi nuh remember now. But mi a get old. Yeah, yeah, get old. But mi go look out fi gi yuh. I like that, isn't it? Yuh getting old. Inna mi old, man. Okay, I think Miss Dorothy have a, Miss Dorothy who introduced me to you. Yeah, man. Have a personal testimony. I said personal is not necessarily her, but she know of the story. So I'm gonna invite Miss Dorothy now to come. Miss Dorothy, come around and tell us about that. So Dorothy know about mi a long time. Yes, so tell me what you know about this lady. I can attest for Miss Mama. Miss Mama, I have a friend, she have a daughter. The girl couldn't get pregnant and the mother used to say, "Oh, it coming like seh she nah go have no pickney and she wouldn't even try." Mi seh, "Give her time." Yeah. And that girl was stressed out. And did you know that Miss Mama make a blend for that girl? And that girl now have a lovely baby. Ba, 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 ba. Big up Mama, big up Mama again. Yeah, man, whole heap. You don't remember that one though, not true? Whole heap. Yeah, man, whole heap. You remember that one? Mi nuh remember nuff a dem. You don't remember nuff a dem? All go up a Pitfour, dem and di bwoy dem, mi a some. We seh Pitfour? Dem pretty like a money. We mean di bwoy pretty like a money? Di, how dem born? Oh, di pickney dem pretty. Dem pretty like a bush, yuh know. Bush. And come in now with one belly, mi just mix up bush here. Miss Mama, you come off of the phone and she pray with you. Yeah. Yeah, man. Oh, you pray as well? You feel the presence of God, man. That man, glory be to God, have mi food that. Morning and night. All mi pickney dem, everybody a prayer. So you get visions and dreams? Eh? Yes, man. Daddy talk to mi. All right. Yuh see, mi a di foot yah. Mi tell yuh something. Other day mi a dis foot yah big so. And it swell. And mi daughter haffi tek mi from here, carry mi to Saint Elizabeth. But she haffi go America. And when mi, one fellow carry mi go a doctor. And when mi go down deh, mi couldn't move di foot. When mi come back fi lay down pon di bed, mi cyaan go up. Mi seh, "Now, Daddy Jesus, mi a beg yuh, send di angel come." Alama shata lama sanda. Hallelujah. Enda masita. Glory to God. And mek mi tell yuh something. Fi mi Jesus, lift mi up, send di angel come and put mi pon di bed. Other day di foot swell, mi seh, "Doctor, Jesus, see it deh swell. See it yah?" Couldn't walk pon dem. Mi couldn't walk pon dem. Jesus Christ send down blessing. So you have that powerful personal. Wah yuh a talk bout? Anybody have di So that really is the secret to your effectiveness and how you help people. It's really a spiritual connection. All a man go, no, mi nuh, dem nuh gi mi no collection. No, mi seh spiritual connection. No, dem nuh gi mi none, for mi nuh bother wid dat. Okay, okay, all right. But all when mi inna bed, dem come and want mi love Pepsi. Dem run come put one Pepsi inna mi lap and one money. But mi nuh ask nobody fi no collection. So, but you know, but all right, yuh see sinus. Doctor seh sinus cyaan be lying deh tell. Because him want money. Sinus. Mi tek di bush deh and put dem inna di bottle and throw dis thing yah. Soon tell yuh a wah. Come on, Satan, move from yah now, mek mi do mi business. But dis ting yah, so mi tell yuh wah. Mi got it up a yard if yuh, if dis, all di other day mi mek two fi mi grandson America. Dem gone in. Two America. Sinus him got all in head. A guinea hen? And it's, yes, guinea hen in deh, right. A di guinea hen? Guinea hen in deh. And yuh just Oh, it's a mixture of herbs. Yes, yuh shake him man and dry it. Yuh put rum in there? Yes. Yuh know yuh get di ting. Yes. Rum and dis ting yah, di other one deh. Liquid deh, di liquid deh. Yuh put in everybody and shake and dry. Sinus gone. Gone. Any sickness at all yuh got, yuh just spot di, tek di bush and just knife di belly. Yuh see mi? Knife di belly gone. Knife di belly gone. Daddy, di man Christ Jesus, wah, yuh see how di time block up, yuh know. How long yuh in church? Church? How long yuh inna church now? Long time. From yuh a girl? From mi a likkle pickney, Church of Jesus Christ. So tell mi something. When dem ask yuh about di, when dem bring yuh, yuh seh dem bring yuh to di doctor fi di foot. They know that you're a powerful lady. I mean, you create your own concoction and you create your own thing, but dem still bring yuh to di doctor. Yes, because how yuh did feel about dem bringing yuh to di Because what? Oh, show yuh something. Dem seh if mi dead, dem nuh bother dem wid di paper. Oh, so if yuh dead inna di doctor's hand or whatever, it's not a problem. No, that's right. Yes, yes. Don't tell But if yuh dead up here by yourself, dem haffi go do autopsy and all these things. Eh? No, man. Yeah. Down to other day mi go a Doctor Bay, yuh know. Dem, for dem nuh want nothing fi do mi. All mi grandpickney seh, when mi tell dem seh mi deh dead, dem seh no. Dem, mi nuh fi dead. But mi tell dem seh mi alright, man. Anybody, man. Mi do nuff medicine fi people. But mi deh get out loud. And mi deh sick. Alright. Yuh see all di one deh wid di seat yah. What di Spanish needle? What di Spanish needle. It good fi yuh head. It good fi pressure. How yuh use it? Eh? How yuh use it? Yuh just rub it up and put it on, get likkle warm water and steam it and put it up and drink it balance. Put it on pan fire and cook it. And drink it. Drink it as a tea? Yeah. Yeah, mi drink it almost every morning. Yeah, man. That is for what yuh seh? Headache, fi headache? Yeah, man. All right, okay. So let me quickly test your knowledge now. What if you have, so that is for headache. What else can you use for headache? Headache? Mi use di same something deh, yuh know. Shake and draw. Some, Mi use it. What yuh call? Shake and draw weh mi mix up wid all di, what yuh call shake and draw? Eh? Semi-contract. Semi-contract. Smoke contract. Yes, man, mi mix dem up inna bottle. Mi got it up a yard. Dem shake it and draw it up. Headache gone. What about cold and flu? Flu? Cold. All right. Yuh see dat bush deh? Dem call it maca leaf. And yuh put it wid it. And maca leaf. Same, maca leaf. You can find it? Maca leaf. You can find it, mi brother, mi sure. Sit up deh so, Delbert. Pass it, pass. Wid di maca. Pass it deh, di susumba. Yes, man. And yuh use cold and flu? Yes, man. How yuh use it? And go, believe mi, and put everything together. Oh, so it's more than one yuh put together? Yes. Okay. And boil it. And boil and drink it? Okay. Cold gone. Cold gone. Pressure. What about diabetes? Diabetes? Yuh use dis ting yah, diabetes. I forgot di diabetes business deh. And mi nuh hardly got dem sitting deh, yuh know. But mi boil it sometime. Diabetes, nah, it nuh fool round mi. And seh, 'cause mi nuh mek it. Okay. Sometime mi go up inna di bush deh. All di woman dem weh got, what dem call it? Fibroid. Yes. Go up inna di bush deh, man. Mi go tek it, pick off it. It got, it favor tuna. Yeah, oh, like a cactus, like. Eh? Tuna? Oh, di aloe vera? Think Bible? No, man, no di aloe vera. It favor tuna, it deh pon tree up. Oh, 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 oh. Yeah, man. Right. Oh, and it got di shape like this. Yeah, man. It have like four corner. Yes, man, and yuh Right, but it green. Okay. And it's grow long. Yeah, man, it deh pon di tree dem up deh. Yeah, it deh pon di mango tree up there. Right. Di mango tree, weh di breadfruit tree deh, weh di sewer deh between you and John. Yeah, man. Mi know, man. And, all right. And dis ting again, yuh see if yuh have back pain. That is for fibroid. Okay, so back pain, back pain. Yuh see if yuh have back pain, dem have one deh pon di mango tree over deh so. Wid di tuna, yuh boil it and drink it. It fly like a trouble. How often, how much, how, morning and evening yuh drink? Or yuh? Yeah, man, drink it. Okay. Nuh fraid fi drink it. All right. It gone wid it. Fi him bad as yours, yuh know. Di back pain. What? No care di back deh hot yuh. Him carry yuh right back. Only believe all things are possible. Yeah, like that. Aye, yuh know what happen now? Why yuh see many people haffi run a doctor so often? Dem don't believe dis man. Okay. Christ Jesus. Hallelujah, glory be to God. From mi a likkle gyal, mi got mi tin bredda shake. And nowadays, mi nah go a church for mi want one motor fi carry mi. And sometime, dem cyaan bother wid mi. But mi, all mi people dem down a La Samatan deh, yuh know. Eh? From mi a likkle gyal, mi deh shake mi tin bred. Go up a yard, mi a two a dem. All right. I wanted to ask you, which is, I'm commendable. I wanted to ask you too. I heard yuh nuh really go doctor very often. No! What kind of, yuh A di other day, mi a go a doctor. Mi never go doctor. Just because of di foot? Through di, eh? Yeah. Mi daughter when deh go a foreign, and she come from mi up a Leslie. Him come fi mi. But mi nuh go a doctor. Yuh nuh remember going to doctor? No, down to other day, mi got mi paper dem up deh. Yuh know dem go, yuh know dem carry mi go a doctor. Dem seh dem nuh want no government all and pull dem. So how many children yuh have? Eh? Oh, yuh have kids? 14. 14? Yes. 14 kids, yuh mean that one a di biggest one. Yuh birth 14 kids? 14. Eh? Aberdeen mi a live, yuh know, mi a place Aberdeen. How many boys, how many girls? Seven boy. Seven boy? And what? And seven girl? Eh. Seven boy and seven girl? Yes. All right, we're going to show the biggest son. Mister, what your name? The eldest son. The eldest son. What your name again, my brother? Yeah, Delbert. Delbert Nero. Delbert, come round, man. Come, all right. Come round closer to your mommy, man. See bush with the So this is Mister Delbert. Inna di hills. And we want big up Mister Delbert because Mister Delbert a di one weh a stick by yuh now. And take care of mi, man. And take care of yuh now. And no, no, him take care of mi. Mi a one weh a be deh now near Mass Everett. A mi boss that. A di boss. Yes, but Delbert deh every now and then. Yuh see if mi hungry. And cook fi mi. Yeah, yeah, but yuh see if mi hungry, mi put di phone a mi mouth. Seh, "Boy, mi want food." Yeah. By di time yuh quick down to Saint Week, him send food and money, mi nah hungry. Yeah, yeah, yeah. Dem feed mi well. Mi want ask yuh, 14 kids, yuh seh? 14 a dem. And yuh never have your A one mi got, one of mi husband. All of mi husband. Yeah. Yeah. And 13 fi mi husband. The last 13. Eh. So yuh never have any complication with dem? No. Stand pon yard and got dem a Aberdeen. Yuh have dem a yard? Yes, man, everywhere. Yuh nuh go no hospital? Which part? So who was the mother? Yuh nuh use that, what yuh call dem now? A mother? Midwife, midwife. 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 The first one mi have around di same band. Near Olive, Amberton. So yuh never had any complication with those 14 kids? No, sir. And mi husband hold mi back. And mi got a mi baby. Eh? Nurse seh, "Missus, yuh know how one jacket here be a muir." So what was the youngest one? I'm curious now, yuh know, mi nosy. Yes, man. When yuh had the first one, how old were you? Eh? 16 year old. And when yuh have the last one, how old were you? The last one, mi nuh member, yuh know. That last one deh. And Neslin. Neslin, Neslin, yes. Neslin, mi have one sweet likkle gyal down a bed. Pretty, dem pretty like a money. Yeah. I like that. Eh? And dem healthy, I assume. Eh? And none a dem nuh born a no hospital. No. All a dem inna country. A yard. A yard. Oh man, it's a blessing. Yeah, man, a yard. God clearly is upon your life. Eh? No, man. One, the last one pretty like a that baby deh. Yeah. Pretty like a money. All right. So this is which one now, miss? This one. What? This a di cold bush. If di ting got di lemon now, yuh da put likkle wid it. What yuh mean di lemon? Lemon grass? Lemon, no man, di tree. Oh, di lemon, di fruit. Like lime. Squeeze it. How yuh squeeze it? Yuh squeeze it in there? Squeeze it and boil. When yuh boil, and put it on fire and Hold on, man. Hold on. Mi want get it properly, man. So this is the This a di maka leaf. What yuh call it again? Yeah? Maka leaf. Susumba. Susumba. And yuh boil it with di lemon. Yes. How yuh boil? So yuh squeeze di lemon juice in di water? Yes, and put it on fire and boil dem. Oh, okay. Quick time. Di two a dem? Yes. And quick time. Di cold gone. Okay. If yuh got likkle honey, yuh can drop inna it when it cook. Yeah. Okay. Mek it go fast. Yeah. And yuh drink it like what? Two time a day? Two time I drink. If yuh want lie down and wake and eat it and drink it ready. Yeah. Anytime yuh ready, ready fi yuh too. All right, all right. Well, thank you. I want to big, guys, big up Mama fi mi. And the elder here, probably one of the few remaining. I hope, I really hope though that we preserve Jamaicans. I hope we preserve people like you are a library, you know. We don't have a lot of people like you who remain. I mean, we have few old people. We have old people. But I don't know if we have person like you who have that kind of knowledge. Okay. You know, and and experience of the herbs like that. So we want to just big you up. You don't remember all of them off the top of your head, but we still big you up, and we thank you for what you do, and you know how you contribute to pass on the knowledge, because people, the community speak highly of you. Miss Lawrence speak highly of you, Mr. Boxer, and the people. I mean, it's just a, and your son obviously, and the people, and a lot of people have testimonies about how you help them with it. And we want to big you up. We want to thank you. Yeah, man. All right. Anything you want to tell the world who is watching now and want to tell them about herbs or life in general? Any message you want to share while I have you on, while they're watching? Anything you want to tell them? And this thing here again, turmeric. Turmeric. Very nice. Very nice. Yeah, man, it good. Yeah. Clean out the inside. Yeah, man. Mi have dem all about inna mi place. Yeah, I see them. I see them all over. Mi plant dem up, dem, man. And don't do that. It good fi yuh fi drink, yuh know, massa. Yeah. Remember during the COVID, a lot of people used turmeric. Yes, very nice. Fever grass. Yes, the vervine. Man. Vervine. Yeah. Mi have dem up deh so, man. Yeah. The vervine now, mi put it with the, inna the bottle too. And yuh dry up inna yuh nose. For cold and so, sinus. Yeah. Dry up inna yuh head. Okay. And with the, and the rum, yuh put rum inna it too. And then the liquid. And yuh put in there and dry up inna the thing with sinus. Yeah, man. All right. And pimento tree seed. Pimento. Yeah, man. Pimento bad like yours too. Yeah. Yeah, man, a pimento. But that look like man pimento, man. A man pimento that. No, man, it bear, man. A pimento bear, sir? Yes, man. No, mi look like a man pimento that. A pimento, man. A pimento. Oh, yuh use pimento too? Yes, but how yuh use it, Mama? I'm curious. All right, right now mi got some up a yard, yuh know. Drop in a nose, seh. Yuh dry up, yuh put inna the rum, throw rum pon it. Yeah, man, it lick out. All when yuh cock up, pull him gone. Yeah, man. Final question for you. Well, again, what makes Jamaica special? What make it? What make Jamaica as a country special? What you think make Jamaica? What would you say make Jamaica special? Because we have everything here that is good. Yeah. Yeah, man. What? Man. I like that. Yes. Big up Mama, guys. Big up Mama right now. Give her a thumbs up right now. Love it, love it. Thank you, Mama, and thank you for what you do and what you continue to do. Yes. More life, long life, and continue to influence and impact life. All right? Yes, and I thank you fi come too. Yeah, man. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. We ready now? Yep. Eh? We nuh ready yet. We soon ready, man. But we hang around a little. Well, we have to give you blessing, yuh know. Yes. Go down inna the car, if yuh drive it, bus. Yeah, man, give me the blessing. You must think so, give me the blessing right now on camera. Man, we appreciate. When yuh go down there, yuh see him a morning time? Him got morning, mi got him a prayer line. That man. Oh, Boxer. Oh, Boxer. Everybody round here. Well, Boxer, yuh have to come show yuh face. All mi pickney dem a prayer. Big up Boxer. Big up Boxer and pray for, Boxer was the man who bring me to, yes, to Mama, guys. Boxer, man, original Boxer. Mama seh pray fi him. Yes, man, all when dem drive a morning time, yuh know. All right, Box. Yeah. Yuh cover him. Yuh cover him under the blood. Yeah, man. What? Yeah. Yes, man. Yeah, man. So big we up now, man. Yes, man. Bless we now, man. What yuh want now? Prayer now? Yes, man. Yeah. But mi fi just sit down and turn up. Anything yuh want to do, whichever yuh want. Make I get up. Yeah. Pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. While another thou art calling, do not pass me by. Savior, blessed Savior, hear my humble cry. While another thou art calling, do not pass me by. Hallelujah. Glory be to God. Everlasting Father, the Prince of Peace, maker of heaven and earth. I come before you one more time again, Daddy. Here is my children, them going back to Montego Bay and round the place. I'm asking you, Jesus, to hold the powerful hands. Let them drive safe, keep them from all them bad man pon road, for them drive so bad. Keep the bus, keep the truck, keep everything. Hospital, doctor, lawyer, judge, everybody under the power of the Almighty God. I give you thanks for another day. Hallelujah. In the Holy Ghost. Bless mi daughter. Bless her who carry this people come and see me. Praise God. Hope our storeroom will never empty. Unu bless them, Daddy, in the Holy Ghost. Keep and guide while I leave the remainder. Glory be to God. Hallelujah. In your hands. In Jesus Christ's holy name. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Papa Shatalo Messiah. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Amen. Praise Him. Thank you, Miss Mama. And mi thank yuh too. That's Mama, guys. Powerful ambassador of Jamaican herbs. What do you think about her? I want to hear from you. Put it in the comments now. And if for whatever reason you want to get in touch with her, there's a number in the description. There's a number in the description, so check it out. You'll get, more than likely, you're not gonna get her. You're gonna get her son or a friend or somebody. But the number is in the description if you want to reach her. There's another video you need to see. I did a video capturing 60 awesome medicinal plants of Jamaica. It's in the description as well. And it's in the card above. See you in that one.